Twarorire rr J Mambo. Agiatangoya buya ma nigo ngotinyugukira amang'ana abeire amaya narongogani natera erinde abanto bamanye amang'ana amaya ng'oyoretie eneba abanto bande mbarikogani twakwana Ah, omonto agokora amaya naende ogokumi mwatincherinse ebuna bono simbarachi omogabano itero otemire korwasoete obisi ya ekene kia amang'ana otemire ebuna bono chibara chiaito omogabano ito nigagasaine gosomia abana chisukuru omogabana narwe ebaseri nanyagetari otemire era amariogo tari korema banyagetari omentire sabesi yabeire engiya emwamanya komoramaya omogabano gasaine emeremo ya aye baba Kazi ya mheshimiwa Simba Arati ametufanyia hapa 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 Machoge na Kisii mzima ni kazi mzuri. Amejengea sisi maji. Hii maji ndio tunaendelea kunywa saa hii. Mahali hapa mimi nasimama ni mahali maji sasa siwezi kuenda mbali kuchukua maji. Tunasema ni asante kwa maana huyu mheshimiwa ametutengenezea maji tunakunywa kutoka huko. Amache aya Simba Arati atoete atokonyu aria twanyusa birundu naende twanyu biyong'esa aria egetugi. Ntangoro Jacqueline Kerubo Nyaberi yang'era ni omogambi oito nabakobwatana na ng'ambi ya mono ase eng'encho mwakorera ayare amaya mwatobekere amache. Osimama bwate nabora bagose Ogabana simbere negasiare Ogabana simbere chana korara Ogabana simbere negasiare Omochegia mogani ng'airanerie Ogabana simbere negasiare Egabana yaito sugumemeremo Ogabana simbere negasiare Mugabana simbo basabire toitoboke tochamo minto tobwaterane torasukie emeremo siasa minto ing'arekare etakoba bwango komoruta mageno mugabana simba negasiare magenderera ya simba korigia eriogi yaino ndikoreta machibu bari bamwire komobeyesegi abange nabwakonyire.